Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái boin? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miya gom así. Miya onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 3 tarík Me 2024, aijjar kessú hóbor óilde, ziín Mog bagi asé, hítara Rohingya koumor uore ze zulum ín gorér, ínor zoriya Arkanor mazé Rohingya koum tákite beca beci muckil, hás goríyore tarár torfóttun ziín murubbi ókkol ar mastor ókkol, baade elómdar ókkol asé, ínore target gorér. Ar gura gura fuain 12 bosóror uore de héndilla dóri loi zaiyóre insánor dhál hísafe estemal goríbolla kucíc ókkol gorér. Ar ziín Butidong township asé de híyanor mazé uggúa modorasar ustadore beca beci mara dóra Mog bagir torfóttun goijjé de yíanore hóbor faa giyé. Ar ziín Mog bagi ókkol asé hítara terrorist group ar dahait group buli hoiyé de yíanoré elzam diyóre híbare maijjé de yíanoré hóbor faa giyé. Aró ekkán ziín Mog bagi ókkol asé hítara murubbi híbattún, alem sáb híbattún hána fina maiggé de híyanor mazé híbaye inkar gorí diyé, yíanor zoriya híbare dóriyóre beca beci mara dóra goijjé de yíanoré yó zana giyé. Ar Rohingya koum endilla farar mazé Mog bagi ókkole gañçi gañçiyóre ze kessú fa e kessú loi zagói, ar nodito sailé mara dóra goré, ar ziín nojuwan fuain ókkol asé, ítara yó beca beci ocánti. Ar Mog bagiye farattún héndilla Rohingya ókkol loi zargói de hítarar baf maiye beca beci guzoredde héndilla dahá zar. Ar kessúye nizor adore sói nofariyóre, bura óileyó nizor fuare górot rakíyore aññí loi zaiyum héen hoiyóre yó zar. Ar kessúye endilla góror gín hótom óile óggoi, añárar de niki Islami kanun loiyóre mukabela gorédde ARSA asé, ítarar loiyóre join óiyore moille hom az hom kolma foriyóre moot óibo, yíanolla añára cóhidor dorja faiyum, kaferor hélaf mukabela gorónor mazé eén hoiyóre ARSA mariyó golor goi de yíanoré yó dahá zar. Ar ziín niki Mongdor mazé Mog bagi ókkol asé de hítarar midiya ókkole Rohingya koumore endilla naforoti hotá ókkol ar Rohingya koum bidecitta ar Mongdor mazé bidecitta Islamist group ókkol aiyóre military ye training der buli hoiyóre endilla yó lekédde yíanoré dahá zar. Ar ziín Rohingyar activist ókkol asé, ítara yó hítarar sáñti der buli hoiyóre yó hoódde yíanoré yó dahá zar. Ar zibá niki Mog bagi asé, ítarar torfóttun Bangladecór bordaror hañsar mazé doriyat Bangladeci hudún mas saádde hítararé yó dóri loi giyé goi hoódde yíanoré eggúa Turkir hóbor Anadolu Agency mazé leikké de yíanoré yó dahá giyé. Ziín Arkanor mazé Mog bagi terrorist asé, ítarar torfóttun 10 zon foijjonto Bangladeci zailla manúic, ziyán niki Ukiyar bordar asé, yíanottún dóri loi giyé goi. Ziín zailla ókkol asé, hítara Falong Halir dháke ziín niki gang asé, híinor hálor hañsar mazé endilla mas dóredde héçe ziín Mog bagi ókkol asé, ítara dóriyóre loi giyé goi hoódde yíanoré yó zibá niki Bangladecór Gangor uggúa chairman M Gofuruddin Choudhury hoóde ibar torfóttun hoiyé dé yiánoré dahá giyé. Ar Mog bagi ziín asé hítara Arkanoré kontrol goríbolla, tará kobza goríbolla buliyóre endilla kucícor mazé sual aileyó, duniyaiye tará gorédde ziín kraim ókkol Ruáingar uore iín jinosaidor kraim buli hoiyóre hoileyó tará torfóttun híinoré inkar gorí lagatar zulúm ókkol gorér. Ar ziín niki Bangladecór BJP ókkol asé, hítara Mog bagittún Bangladecí 10 zon híinoré wafes fúrai aníbolla hotábattára solér ar hái oficiyal ókkolór dormiyanir mazé endilla mocora solér Bangladecí híinoré wafes basái aníbolla buli hoiyóre endilla Bangladecór nius ókkolor mazé leikké dé yiánoré yó dahá giyé. Ar zibá niki Mog bagir Border News Agency asé, ibár mazé Ruáinga koumor hélaf ziín niki nathoki doriya ókkol banar, iínoré saát dóite gilé tará sáf gorí Arkanottún Ruáinga ókkol hótom goríbar hé moksod loiyóre duniyar muúntu gom kuwalaibólla kucíc ókkol gorér. Ziín niki Mongdok Keyaing asé héçe Islamist guruf ókkol ar terorist ókkolor ziín niki ham ókkol asé híinor mazé bidecór ziín terorist guruf ókkole goré héndilla ór buli hoiyóre Ruáinga nam diyóre nizoré nize Ruáinga hoódde hítara ar insáni hókolla ektivizim gorér buli hoi nam di torika banaiyóre hóraf guruf híinoré héndilla uksai der buli hoiyóre, héndilla Arkanor babote lela gorédde kessú espart ókkolor torfóttun hoiyé buli hoi Border Newsor mazé leikké dé yiánoré dahá giyé. Ar Arkanoré furafur sáf gorí kobza goríbolla buliyóre ahéri ziín Mongdo, Budidong baade Aikkaf asé dé iínoré kobza goríbar thaimor mazé endilla Islamist guruf ókkole hámla goríbolla buliyóre endilla kucíc ókkol gorér. Aró hítarar midiya ókkolor mazé hoódde, ziín bidecór mazé ektivist buli hoiyóre nam diyóre tará ziín niki hóraf manúic ókkol asé hítararé hás gorí Bangladecór héttun hóraf manúic ókkol, bidecítta ókkol golaiyóre Terrorism Act mutabek taráre endilla training ókkol di 50,000 foijjonto golaibólla kucíc gorér ar training ókkol dibar entezam goijjé buli hoi endilla militariye hoiyé buli hoiyóre yó Mogor newsor mazé lekér. Ar héçe bútore Mongdo odda Budidongor mazé 10,000, sorry, 20,000 baade, Aikkafottún 20,000 baade endilla Ouror paáçottún 10,000 buli hoiyóre yó Mogor midiya ókkolor mazé noiya information ókkol golar ar héndilla lekér, yiánottún tará hoiyé dé híanoré Ruáinga koumottún sáf goríyoré nizor koumiyotir hókolla buliyóre nizor maa bóinaindóre basaibólla Ruáinga koumor zedún niki sóiyi sáde asé, itará kucíc ziyán niki gorér, yiánoré fura nóoiti báñgi dibolla kucíc gorér dé Mogor midiya ókkole. Aró hítarar torfóttun hoódde, ziín niki UN or torfóttun 19 tarikká Arkanor loráir babote riport niyalaiyé, híbar mazé Arkanor mazé golot information ókkol ar héndilla lo uksade ar fosad barede héndilla mabalat ókkol soledde dahá zar, ar héçe bútore cúde Mog bagirore elzam diyóre ziín Musolman ókkol asé itaráre héndilla zulúm gorér buli hoiyóre héndilla leikké buli hoi hoór. Ar ziín niki Musolman hás goríyoré Bangali Musolman ókkol asé, hítara bidecór mazé Ruáinga nam diyóre activism gorí duniyar hók ókkol saibólla, duniyar sempoti ókkol faiyóre thiañ foicá loibólla, Arkanor mazé jenosaid ór buli hoiyóre Mogore duc dibolla, ar Mogor zibá niki Pak armi asé, ibáre borbad dibolla kucíc gorédde en hoiyóre hoór. E terrorist Mog bagi tará nizoré nize añára Pak, añára loiyóre military loi fúañ goittó nosaiyó, en hoódde ére mani óilde tará nizoré nize bicí gom hókolla larái gorédde, kintu tará military ttún aró dhabol zulum gorédde yián, zen tará suke dekér, duniyaiye yó dekédde yiánolla buliyóre kanuni torika loiyóre hoó zar. Ar ziín niki Arkanor mazé cánti boni aibólla, ar ekkán kamiyabir rastar mazé rukawot goríbolla buliyóre Musolmanor dá ar Mogor dormiyanir mazé military torfottún fózzat bazai diyóre tákedde, ar military no tákileyó zaga hínor mazé lagatar fózzat táke fán military torfottún endilla entezam gorí zargói de buli hoiyóre yó hoódde yiánoré dahá zar. Ehón saá dóito gile Mog bagiye añára Ruáingga koumor bútore zettót mazé milmilat nái, yiánolla buliyóre tarár torfottún ki gorér hoilé Ruáingga koumoré uksai diyóre bútore bútore fózzat ókkol bazai der, ar kessú héndilla lidar keñu gorédde ítararé sit dibo buli hoiyóre lalsi barai diyóre taráre nizam marai rakér. Kessúye sóiyi tarár planoré buzíyoré Ruáingga koumor mozulum koum iínolla abas notulíle añára morilé yó Allaye dóribo fánlla ebá faloiyóre Ruáingga mozulum koumor sukór faní fusibólla kessú Ruáinggar lidar ókkol aiyédde iínoré yó ziín Mog bagi ókkol asé itará hóraf buli hoiyóre sábut goríbolla kucíc ókkol gorér. Ar Ruáingga koum zettót mazé ettefak aste aste ói aiyér, etukkúnor mazé Mog bagiye arekkada dábba ziyán niki 2017, 2012 mazé lagail, ibáre héndilla muúntu diyóre Arkanot RSO, baade ARSA, ARA, itará tinúa miliyóre Mog bagiré hámla goríbolla ar koumiyoti fózzat banaibólla militariye taráre átiyar ó der, training ó der buli hoiyóre yó hoódde yiánoré dahá za. Ar endilla goto hailla ziyán niki Mongzarnir torfóttun post ekkada goijjé, Ruáingga koume átiyar nodóriyóre taráttun ar honó rasta de nái, en hoiyóre hoiyé de yiánor mazé añára DVR News or torfóttun sual goijjí de héçe híbaye hoódde, hár ekkada kanunor mazé duniyar kanunot ók ar tuáñrar musolmanor kanunot ók, tuáñrare zodi, tuáñrar maa boinaindóre zodi, tuáñrar cíkkar mazé zodi zulum gorédde óito gile, haçi féledde óito gile, hoor kúli féledde óito gile, hétukkúnor mazé tuáñttun fúra-fúra ijazot asé de, tuáñr maa boinaindóre hefazot gorón, tuáñr górbari furai de féledde óito gile, tuáñr górbarire hefazot gorón, tuáñrar fara borbad de féledde óito gile, fara yíanoré sóolon, tuáñrar faijja thíyar zimmadari, yiánolla buliyóre tuáñra zendilla gorí faro, endilla tuáñrar maa boinaindóre tuáñra basó. En hoiyóre uggúa kafer óileyó endilla dini hísafe, hók hísafe, sóiyi sáte hoiyé de endilla juab faiyí. Ar kessú ódode añárar Ruáingar lidar buli hoiyóre NUG goillé de zibá niki Ong Chomu asé, íbar torfóttun endilla intarviu dibo hoil, kintu sual de tommare keñça mikká mo óiye ar thaimor uore sual goijjé, mesej di íbar juab udda no de. Ar íbare sual goijjé de ín keñça óileyó koumolla goijjé de, ín añára nizolla goijjé de no, koumor hálotor babote hás goríyore sual gora gil, kintu juab no de. Ehá, Arkanor mazé endilla hate speech ókkol hoiyóre, golot information ókkol felaiyóre, endilla beca-beci fozzat ókkol, koumi fozzat ókkol, ór fara fara, endilla e zatir uore e zatir nofroti hotá ókkol, endilla campaign gora ókkol, beca-beci ódde yíanolla buliyóre, UN or torfóttun beca-beci sinta gorér buli hoiyóre, UN or torfóttun hotá hoibar ejazot asé de Stephen Dujarric hoóde íbar torfóttun hoiyé de yíanor yó dahá giyé. Aró híbar torfóttun hoódde Bormar mazé hás gorí Arkanor uttor dháke hálot mutabek saádde óite gile golot information ókkol, noiya héndilla banawuti hóbor ókkol, ar hate speech ókkol ziín niki distribute gorér, ziín niki félar, híin Bormár bútore hás goríyoré ziín niki ground or mazé soledde hálot híinoré practically zetará niki ham gorér ítarattún loiyoré soónor zoriya UN e ínoré becá-becí ocánti zahér goijjé buli hoiyóre hoiyé. Ar Bormár mazé ziín niki fozzat ókkol solér híinor mazé héndilla deri foijjonto thife fán, héndilla deri foijjonto táke fán, héndilla forók goríyoré taalukat gorá, hás goríyoré Arkanor mazé ziín niki hóraf ókkol asé ítararé hosúri diyoré héndilla aró maabala duré zaibolla kucíc gorédde héndilla yó dahá zar buli hoiyóre hoiyé. Yiánolla buliyoré hosúri diyattún aró mili zuliyoré bútore goli fari, zendarattún hána fina zorurot óiye, ítararé hána finar modot gorón sa, ar larari tiya goráibolla buliyoré thibilor uore buwá gorái maabala hál gorón sa, ar zentará zendilla kanuni torika loiyoré hók fa, ítararé kanun mutabek diya zon sa buli hoiyóre Stephen Dujarric hóde íbar torfottún hoiyé dé yíanor yó dahá giyé. Ar ziín niki Bormár bútore maabala ókkol ór, iínor zoriya Rohingya koum hás goríyoré becá-becí zulumot tákileyó ehón soliledde zibá niki hálot asé, íbar mazé Rohingya koum aitta tákileyó tará ettefak óiye dé híanolla Arkanor bútore ítara becá-becí mozbut óiye, ar Mog kafer ziín niki asé ítararé muútor juab dibolla toiyar óigiyoi dé yíanoré dahá giyé. Ar héndilla maabala iín Arkanor mazé eddúr kamiyab óibo dé híin añára homor mazé aró 100 bosór, 200 bosór lagibó fánlla héndilla báfileyó Allar torfottún alok goríyoré Rohingya koumoré hédayot di, Rohingya koume mili zuliyoré nizor hókolla buliyoré, nizor maa bóinaindor uore, nizor dórmor uore ziín niki attack óiye, iínor bodola loibolla becá-becí báiyain toiyar óigiyoi dé yíanor yó dahá zar. Ar becá-becí Rohingya báiyain nizor koumoré, nizor hókolla buliyoré larái goríyoré nizor janoré yó kurban de féler. Ar hítara Allaye taráre cóhidi dorza douk. Ar hár uggúa Rohingyaye asé dé Rohingya hítara hímmotor saáte nizor imanoré basaiyóre beggílin nizor maa bóinaindóre héfazot gorí fare fán, Allar torfóttun endilla modot de fán, beggíline dua goríba buli acá gorír. Zen tará Arkanot zaiyóre modot gorí nofarer, ítara homaz hon dua goríyóre, Rohingya bái boináindolla buliyóre endilla dua goríba buli acá gorír. Ar ziín Rohingyar átiyar dóijje dé fathi ókkol asé, ítarar dormiyani toó hás goríyóre milmilat noóileyo, Arkanor maré maa bóinain ziín néki asé, ítarar sukór faní fusíbolla óile Allar waste tuáñra, ítara ek dhákottú zaile tuáñra ek dhákottú zo, endilla goríyóre Rohingya koumoré hás goríyóre héfazot goríba buli acá gorír. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla becá bicí cúkuriya. Ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoódde gilé share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.